Dicen que los gatos nos enseñan muchas cosas. Moamia, mi primera gatita, me enseñó a ser una verdadera cat lover. Con ella aprendí que de lo más chiquitito puede nacer el amor más grande. Que ser adulto no significa dejar de jugar. Y que los años no te hacen viejo, te hacen ser inolvidable. Moamia me enseñó a quererlos y cuidarlos en cada etapa de su vida. Por eso mis gatos los alimento con Mastercat, que tienen nutrientes especiales para cada etapa de su desarrollo. Mastercat, nutrición para cada etapa de su vida.